Ka la̱t dee ŋu min da̱a̱ riɛk ɛ lɛ ŋu. Kiɛn mi ŋäc kɔn ɛ tekɛ kɛ gat. Cikɛ te kɛɛl kɛ run cuɔp kɛ dhieec. Cäŋ mi nyuur kɛn bä cikɛ ku thuŋ ji̱ cieŋ. Kɛ ɣöö na mi ya te kɛɛl bia lɛ dap bä lun ɣä ci yɛn ji̱ cieŋ. Ɛ ɣöö bi na cieŋ ɛ ɣöö cia cieŋ ɛ gɔaa kiɛ cia duun cia rial kä jɛn ta̱a̱ kɛɛl ɛnɔ ciɛ ɣɔ̱k thilɛ kɛ luɔt. Kɛ ciaŋ kɛn tekɛ luɔt. Mi ci ciaŋ jiäkä kɛ, cä na thiec kɛ ɣöö la tëë na di watkun. Tëë nɛy la bɛ nɛy ti ji̱ dhɔaarun ti la ŋäc ɣöö riɛkun bä. Kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti thilɛ ram mi dee ku cieŋ a thilɛ wat ciek kä thilɛ wat wutdä thilɛ jɛ. Mɛ cieŋ kɔn diaal cieŋ kɔn la ɣöö ŋa̱c na rɔɔdiɛn. Ɛ cäŋ te ŋak kɛ mɛ ca käl kɛnɛ ŋak la ŋa̱c kɛ kä bä. Ɛ jɛ ɛ la mɛ ca käl in cɛ tuɔɔk kä wa tuɔɔk kɛ duŋ yio̱o̱ni. Ɛ duŋ yio̱o̱ni. Kɛ ruac cä liŋ. Mëë cikɛ cieŋ ɔ, taban gɔw kɛ bä. Kɛ ruac ca la̱tdä a wa duŋ yio̱o̱ni kɛ ɣöö te yio̱w ti la thil. Tekɛ kɛ yio̱w kiɛn la kɛn a tɔ̱ bi gat ram ɔ bɛ yio̱w. Bɛ kɛ wä yuuth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ka̱n mat. Duɔ̱ɔ̱p mi ka̱n mat bɛ yio̱w yuuth kɛ jɛ. Ciɛ ti naŋ ni kɛ wee naŋ ni kɛ ciɛ ti kualɛ ni kɛ ɛn jɛ. Bɛ kɛ wä naŋ cɛ tuɔɔk kä yio̱w ti nhiam. Cɛ cuɔp kɛ yio̱w ti 5000. Ci kɛn tey bä thilɛ ŋu. Mɛ cɛ ben tuɔɔk kä yio̱w ti ca duɔl duëël ɔ kɛ yom ti 20,000. Ci kɛ rɔ bɛ nyɔk ɔ thil. Mɛ ci yio̱w thilɛ, ca thiec ɛ ɣöö kä ŋu ci yio̱w mɛ tɛn kɛn kɔn te cäŋ tɔ. Yio̱w 20,000 yakä duɔl kä duɔ̱ɔ̱r cäŋ. Jɛ gua̱a̱mɔ ci ciek ɛ yio̱w guic ɛ ɣöö känɛ mɛ ɣän mi bi moc ni a kathara. Ba dam kä yio̱w luuth. Cä yio̱w tëë kɔn luuth, cä yio̱w ti lɛ bɛ luuth kä thilɛ yam mi la bä cäŋ kɛn kɔn te cäŋ ti ma jiäkä bɛ mɛmɔ bɛ bɛc. Ji̱n ɛn bi ku jiɛɛn kɛ mɛ dan bä ɛn mäth ni kɔn kɛ kɔn mäth. Bi lɛ wä. Ma cɛ wä mɛ ci gaak tuɔɔkɔ cikɛ gaak. Ca kɛ moc kɛ warɛgak. Ca kɛ moc kɛ warɛgak, warɛgak mi ci raan bä kɛ kut tem la cɔalɛ wi̱cɛ mɛ. Cɔalɛ restraining order. Order ba yi yio̱o̱k ci bä wä kut ram mɔ. Kä ci bä wä cäŋ tëë thi̱n kɛ pek ɛmɛnɛ. Kä ci bi gua̱a̱m tëë thi̱n ci bi te thi̱n. Ca kamɛ ɛn yieen. La ɣöö tekɛ restraining order ci raan dee wä kut raan kä cɛ dee loc cäŋ ami. La dhɔr mi ca moc kɛ warɛgak thi̱n. Kä cɛ dee wä gua̱a̱m mi te ciek ɛmɔ thi̱n. Tëëkɛ warɛgak. Mɛ jälɛ kɛ warɛgak dee mɔ cɛ kuwä. Cɛ kuwä ni wi̱c cɔal i̱ Nebraska. Ɛn yɛn ci ram ɛmɔ duɔth kä wi̱c i̱ tekɛ thi̱n. And then cikɛ yu ram ɛ yu wä, ci ram ɛ wä, ci gat ɛmɔ wä ci ciek duɔth ci ɛn dee lät kɛ. Gɛblɛ kidɛ kɛ background history. Ɛ wa kɔn tuɔɔk kɛ kɛn ja̱ŋ mi nyɛ ja̱ŋ mi cikɛ kɔn te kɛɛl bä cɛ kɔn tuɔɔk mi cieen ɔ. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi tëë bi riɛk yi tuɔɔk la go̱o̱r kɛ ɣöö ɛŋu la riɛk ɔ. Ɛ wa kɔn tuɔɔk kɛ bä mi cieen nɔmɔ. Kä tëëkɛ dukan wurɛ mi al Abraham bä mi cɛ kɔn lät thi̱n bä ci mi cieen nɔmɔ jɛ tuɔɔk. Cärɛ mi ci ka diɔ̱k kɛn tɔ̱tɔ̱ ci la duŋ yio̱o̱ni. Ɛ wanɛ mɔ cɛ ku jiɛɛn. Mi kucɛ nyuɔth ɣöö jɛn i̱ lotdɛ ni jɛ näk ɛ raan kɛ la thuɔ̱k. Cɛ ku wä luny jɔŋni wi̱c cɛ wä thi̱n kä Nebraska. Cɛ wä luny jɔk. Ciek tëëkɛ ala, ciek tëëkɛ saloon. Tëëkɛ gua̱a̱th ta̱k mi cɛ lɛp. Gua̱a̱th mi la bi̱i̱l ɛ na thi̱n kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ jɛn ram mi lät mi la pa̱a̱t ini. Mɛ cɛ kuäär luny jɔkni kä Nebraska. Cɛ ben cɛ raan bɛ lip gua̱a̱th la dukan te thi̱n. Kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö lotdɛ ni jɛ. Lotdɛ ni jɛ ɣöö bɛ yiëë raan bath. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi la accident kɛn mi lot raan ni jɛ. Mɛ cɛ wä luny, cɛ ku ben ɔ early, kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ yɔɔpɛ duk, kɛ ɣöö ŋäcɛ ta̱a̱ mi la lɛp kɛ dukan, kɛ ɣöö ram mi ci kɔn te kɛɛl. And then mɛ cɛ ben ɔ cɛ ku bɛ liep, cɛ car park. Cɛ bɛ liep kä car park liep ɛ wee ta̱a̱ mɛ bi ben kɛ jɛ min bɛ dukan bɛ lɛp. Ɛ wanɛ mɛ cɛ ku ben, mɛ cɛ ben ɛ, ci ciek ben, cɛ dukan, cɛ ku wärɛ thurbil ɛ yiath piny. Bɛ dukan ɛ ku wä lɛp, la saloon dɛ, cɛn tëë saloon mi la tak wi̱i̱ naath thi̱n kɛ ŋu, kä jɛn ram mi la pa̱a̱t in la paap kɛ jɛn. Tëëkɛ business. Ɛn wanɛ mɔ yien jani, jakä car park gua̱a̱th mɔ cɛ ben, ɛ thurbil ɛ cɛ cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱th mɔ, kɛ ɣöö liipɛ jɛ. Kɛ ɣöö banɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö lotdɛ ni ɣöö näkɛ ni jɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ accident mi la tuɔɔk mi nyiee yɛn raan deri kɛc. Deri kɛc, deri raan yɔ̱ɔ̱t kɛ kɛɛt, deri raan pi̱i̱m ɛlɔ̱ŋ, deri ɛ kuɛt, kiɛ deri rɔɔd yuɔ̱th duɔ̱ɔ̱r, deri yiɛth kɛ jɛ, ɛn ɛmɔ, ɛ mi la cɔal i̱ ɣöö ɛ kɛc köör. Lakin mi bi ben bi̱i̱m ni raan, ɛ bi̱i̱m ni raan, ben ji̱n ciɛ bi nyuurikä. Biɛ kulɛ näk, lotdɛ ni jɛ näk jɛ. Mɛ cɛ raan ɛn ci raan ku cop ɔ cɛ ku thurbil ɛ ku ka̱m raar, cɛ thurbil ɛ la̱th piny ku wä kä dukandɛ, cɛ yuk käny raar ni ɛ wanɔ. Mi cɛ ŋa̱c nyam, ci cieŋ nyam ɛ käny raar, cuɛ yuk käny raar bä kɛ thɛkindɛ. An cikɛ wi̱el ɛ gua̱a̱mɛ kɛ 3 minute. Wurkɛ kɛɛl. Ɣän kɛ ɣän la duɔ̱ɔ̱r ɛ thiecɛ ɛ gɔaa, ɣän ciɛ raan mi ɛ jɛn ɛ guic yɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ni kɛ Friday kɛ run waŋ. Ca ni ɛ mëë tuɔɔk ɛ ca yɔ̱r kä ɛ pay ɛ tuɔɔk. Cä biɛt kɛ jɛ män pan. Ka̱n ɛ go̱r bä riet thi̱n. Ɛn gua̱a̱mɛ cikɛ wur kɛ 3 minute. Wur kɛ nɛnɛ joc raan, lakin kɛ wa̱a̱ni bar na rɔɔdiɛn kɛ ro̱o̱l ɛmɛ jäl in thakin. La bumɛ tetdi dee i̱ käp. Mɛ cikɛ wur ɛ gua̱a̱mɛ wur kɛ ŋɔɔc kɛnɛ nɛnɛ wur ɛ kɔ go̱o̱r ɛ go̱o̱r. Yani cuɛ ŋɔ̱a̱ŋ cɛ raan cop. Cɛ yiath, mɛ cɛ yiath ɔ. Min cɛ yiath, cɛ yiath, mi cɛ ŋa̱c cɛ tɛɛth. And then cɛ guic ciec ɛ li̱w. Cɛ guic ciec ɛ li̱w. And then cuɛ wä rɛy thɔr biɛl ɛ derɛ kuɔ jiɛɛn. Ma ci ram lɔ te yiey ɔ, cɛ rɔ lɛ jäk ciɛ ci yiey kɛ luny jɔk. Cɛ rɔ jiɛc. Cɛ rɔ jiɛc mual ɛ jɛn i̱ wëë rɛy dukanɛ. Kuɔl ɛ mual. Derɛ kɛ wä cɛ rɔ jäk ci yiey kɛ luny jɔk. Ŋuan ca yɛ cɛ muɔn mi ca yiath. Cɛ rɔ yiey kɛ jäk cikɛ ben, cuɔ rɔɔdɛ lɛl muali, jɛn i̱ wëë rɛy dukanä. Ci yieen cɛ nɛn raan ŋotdɛ mi mualɛ, cɛ rɔ jiɛc. Cɛ rɔ nyɔk kɛ raar rɛy thuɔr biɛl, cɛ raan kuk ŋot. Kɛ ɣän la̱tdɛ ni yɛ mi ci tuɔɔk in ca la̱tdä. Cuɛ kuɔ jiɛɛn, cuɛ kuɔ ŋot, exactly bɛ ku ŋot ŋuäädɛ. Alath mi cɛ ku ŋa̱c cɛ li̱w, cɛ ŋot, kɛ ɣöö mindan cɛ nɛn ɛ jɛn i̱ mualɛ, cɛ jäk ɣöö derɛ tëk. Wanɛ mɔ, mi cɛ ŋot cɛ ŋa̱c cɛ ku li̱w, cuɛ ju la, ka̱c rɛy thuɔr biɛlɛ, wëëkɛ. Jɛn i̱ bar rɔ. Jɛn bä cɛ rɔ gul tem ticket. Cɛ rɔɔdɛ tem ticket. Ticket cɛ tɛm already, ɛmɔ ŋɔɔcɛ jɛ wi̱i̱ kɛ mɛ dee wä kɔn ni jɛn. Dee wä kɔn ni jɛn dee wä kä Africa. In gua̱a̱ mɔ, ci bolieth cu ben. Ma ca ku guɔ̱ɔ̱rɔ, jɛn gua̱a̱ ya wä käp thi̱n. Nɔmɔ, a jɛn thok ɛnan in ca la̱tdä, kɛ ɣöö ɣän la go̱o̱r ɣöö duɔ̱ɔ̱r bä lat, kɛ latdä ca la̱tdɛ ɣä, ɛ ram ɛnan in luni Nɔmɔ. Ŋuamɔ, ɛ jɛn ta̱a̱ duɔ̱ɔ̱rä nɔ, jɛn tuk duɔ̱ɔ̱rä. Bɛ bɛ nyuur raan-nikä. Ram mi ci jiɛɛn, cɛ wäni wi̱c dɔ̱diɛn. Cɛ wäni wi̱c dɔ̱diɛn, wëë luny jɔŋni wi̱c dɔ̱diɛn. Ku raan lɛ ben bi̱i̱m, ɛ bi̱i̱m jɛn, ɛ la bi̱i̱m ɛn go̱o̱r ɣöö puc raan bä näk, raan la thuɔ̱k. Ɣöö raan mi bi ben bi̱i̱m ni jɛ kiɛ nyuurikä, ram mi go̱o̱r näkdɛ. Cä na thiec kä kɛ, kä min guiyɛn ɛ jɛ min derɛ kun näk jɛ. Derɛ a jɛn nyin macakɛl i̱ cieŋ ɛ tɔ̱ tin tɔ̱tɔ̱ kɛ wä ti an i̱ cieŋ gak ji̱kɛ bia däk piny bi ŋu ŋu. Ca guic ɛ ɣöö thaban jɛn tëë ti ŋuan i̱ ci tuɔɔk kä jɛ. Ni kä nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ bä. Cɛ yɛ go̱o̱r bi ciek ɛmɔ bɛ thikɛ ni kɛ bɛ kɛ lat. Cä na jiö ca wä min guɛc kɛ lɔ̱ŋ ɛ jɛn ɣöö jɛn tëëkɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti jiäk ti ci tuɔɔk kä jɛ. Kä jɛ kä ciek, kä jɛ kä nɛy ti kɔ̱ŋ bä. Cä jɛ go̱o̱r i̱ ba dɔ̱ŋ ba thikɛ dɛ. Thikɛ ni kɛ ba kɛ lat ɛ ciek. Mi wä ciek wä tëk bɛ ti ŋuan bɛ kɛ lat. Ɛ jɛn cɛ cu decision cu naŋ ɣöö bɛ raan bɛ dhayɔw. Ɛ jɛn ɔ, thilɛ gua̱a̱m mi dee lat thi̱n ɛ ɣöö ɛ guäc. Thilɛ guäc mi dee lar ɛ kä dee ca dee wee ca lot ni jɛ lotdɛ ni jɛ. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi wi̱i̱ wä ben ni wi̱c dɔ̱diɛn bi raan bi nyuur kä. Li̱i̱ bi jɛ lot ni ɣöö mi ci rial kä ɣöö bi jɛ lat. Duŋ ɛ jɛn ko̱riɛn dhɔriɛn kulɛ nyiini kɛn cieŋ. Ci duɔɔy wä tuɔɔk mɔ täk ɛ ko̱o̱rɔ. Dee wee ma kɛc lɔaac mi ci lɔcdu kɛc la ɣaa yuth duɔ̱ɔ̱r di raan kuɛt deri ɛ pi̱m deri ɛ lɛl di. Deri ɛ yɔ̱t kɛ mi di̱i̱t deri ɛ yiɛth kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee wänɔ lakin kɛ wä wi̱i̱ ɛ ben ɛ la bi̱i̱m. Luɔtdɛ ni jɛ. Luɔtdɛ ni jɛ. Nɔmɔ mɛ latdä jɛ, mɛ latdä ni jɛ kɛ mi ci tuɔɔk. Kɛ ɣöö bi ram mi dɔ̱ŋ mi thil idea kiɛ ken ɛ liŋ, dɔ̱ŋ bi ɛ liŋ mi ci tuɔɔk. Ɛn ɣöö ɛ jɛn tukdɛ nɔmɔ jɛ lia̱a̱ li̱w ɛ raan. Ɛ can bi ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ɛ di ɛ jɛn ɛ lat ɛ ruac ɛmɔ. Canɛ bi lan ɛ ɣöö ca raan näk, ca raan näk, lakin näk ɛ näk jɛ näk jɛ di. Jɛn ɛ naan in la̱r yɛ ɣöö beni wi̱c dɔ̱diɛn cɛ raan bɛ nyuur kä ti ɣöö dukanädɛ. Mi cɛ raan nɛn jɛ bä raar ɛ jɛn ɔ jɛn ɛ ram mi luɔt ni jɛ, luɔtdɛ ni jɛ thilɛ gua̱a̱ banɛ ɛ lat thi̱n ɛ ɣöö i̱ ɛ dɔ̱ŋ mi ci lɛ tuɔɔk ni jɛ luɔtdɛ ni jɛ. Kɛn tekɛ kɛ gat, wä ji̱ very bad ɛlɔ̱ŋ. Mi jiääk. Ciɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn dee lar ɛ ɣöö puɔ̱nydɛ yien cɛ wi̱cdɛ cɛ ca̱r kui̱c. Cɛ ca̱r cɛ kui̱c. Kɛ ɣöö gat daapɛ kɛn kɛɛl. Ni ɣöö bi mi cië nɔmɔ la̱t kä man gatdä mi cia dap. Alo ni ɣöö ci tëkdu ciɛ lo̱k. Kä mɛn ni ɛn tëk gatdä bä ciɛ lo̱k. Ci mi cië nɔmɔ ciɛ dee la̱t. Lät diɛ kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ɛn gatdä mɔ ciɛ lɛ go̱o̱r kä mɛn ni ji̱n mɔ ci rɔ lɛ go̱o̱r. Kɛ ɣöö raan mi ciɛ näk, ɛ ciɛ näk ɛ cɛ li̱w. Ɛ jɛn ɣöö ji̱n bäk tëkdu thilɛ tëk. Thilɛ tëk ciɛ Africa naan la kɔn ka lät kɛn tɔ̱tɔ̱. Kä dɔ̱ŋ bi giet ɛ wɛy kɛ kɛ ro̱l ɛmɛ ro̱l mi jiääk. Ro̱l mi tekɛ camera ni tëëk ŋu la wi̱i̱ ŋɔɔc jɛ ba i̱ ŋa̱c ɣöö ci nɛmɛ la̱t wanɛ mɛ ba nɛn. Kä jɛn bä ɣöö näk i̱ ciek mi cia dap. Bumɛ ɛlɔ̱ŋ bɛcɛ jiäkä. An ciɛ mi gɔaa. Can ki̱dɛ ɛn dhal ruacdɛ ɣän i̱ pan. Ala ruacdɛ la dhal ɣän i̱ pan mɛni pan kä jɛ tuɔɔk ni kɛ Friday. Dhal ɣän dee ruac thi̱n i̱ di dee ŋu dee ri̱t thi̱n ɔ. Wut ɛ cɔal i̱ Yieen Da̱k. Thilɛ mi ca la̱t bä. Thilɛ mi ca la̱t. Kɛ ɣöö cäŋ ni mɔ cɛ la̱t ɛn ɛmɔ. Thilɛ mi cuɔ̱ŋ mi cɛ lɛl ɛn täämɛ. Duŋ cɛ da̱ŋ naŋ ni decision dɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ te wuni diaal. Mi lɛ wut ɛ jiɛn bi wä cäŋ ɛ ciaandu. Ŋuɛ̈ɛ̈ dee gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bi na däk piny ciɛ mi pay tuɔɔk mi te thi̱n wal. Ala ɣöö bi ciek gua̱c kɛnɛ wut bikɛ däk piny gaarɛ mi thia̱k thia̱k ɛ mi te thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lakin ɣöö bɛ cop kä ɣöö dee yɛn yieykun bath. Ɛ jɛn ɛ mi bumbum. Kiɛ mi gɔaa. Ɛ mi community dan. Mi ciɛ nɔmɔ mi cɛ tuɔɔk. A dee lar ɣöö jɛn guɛcnɛ jɛ ɣöö jɛn. A ci rɔ nyɔk kɛ tuɔɔk ɣöö jɛn ciɛ mi gɔaa. A ji̱n wut. Ala ro̱l ɛmɛ mi la jiɛn kɛ wut cieŋ. Ɛn kɛn kɔn a liŋ a gɔaa ro̱l ka wa̱a̱ kɛɛliw. Ram mi ken a liŋ a gɔaa go̱o̱r a ɣöö bi a liŋ a gɔaa mi la jiɛn wut cieŋ kɛ jɛ. Mi la jiɛn kɛ wut cieŋ. Ala ciek cɛ dee jiɛn cieŋ kɛnɛ gaat. Thilɛ gua̱a̱th bɛ wä te thi̱n. Wut kärɔaadɛ kɛ ɣöö ram kɛɛl tëë lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ wä rɔ wä jiɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä. And then ɛn ciek kɛnɛ gaat kɛn tekä priority dɔ ɛ kɛ la nɛy ti la cieŋ tɔ. Ɛn mi tëë mi ci tuɔɔk ba jiöŋ ji̱ ji̱n bi jiɛɛn bi lɛ wä luny jɔk mi wä yɛn wä ruac. Yɔ wä mi yɛn ruacdun wä rialikä bia bi lɛ wä luny jɔk. Kɛ wä puɔl i̱ la̱t puɔl i̱ ɣööth du. Bi lɛ wä go̱o̱r gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä kut friend iku. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan la mal jiɛn kɛ wut thilɛ cieŋ mi dee jiök ɛ gaat kɛɛl i̱ jiɛni. Kuɔkɛ lɛ naŋni. Nɔmɔ mal mi ri̱i̱t mal di ko̱r tuut col mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ kä wi̱i̱ kɔn wuni. Ala ciek ram mi bum ni ji̱n kä jɛ. Ci bum ji̱n wut. Bum ni ji̱n kä ciek ci bum ni ji̱n ci bum ni ciek kä ji̱. Ji̱n la wut ɔ. Cäŋ ni mɔ ɛn täämɛ wut cɛ kulɛ thil luɔt ɔ ala ɣöö lɛl kɛn lɛ guic ni män. Kɛ ɣöö wut ɛn täämɛ kɛ dhämän ɛmɛ. An ciöt ɛmɔ dee gɛɛr dha̱a̱r kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Ciöt ɛmɔ go̱o̱rɛ ɣöö ba gɛɛr kɛ ɣöö jɛn ci cɛ rɔ lɛ luɔt dha̱a̱rdun täämɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛn wut ɛmɔ lot ɛn wuɔ̱t. Kɛnɛ ɣöö ci tekɛ lua̱ŋ kä ŋɔaani diaal. Bi cu wut. Ɛn mi wa wut. Kä jɛn ɛn wut bɛ wä la̱t ni ti ci ka nyin wutdä, nyin wutdä. Bɛ kulɛ gɔaa di. Ala ɣöö ji̱n cieŋ wi̱cɛ mi cia gua̱c. Ŋäcni ɛ ciek ciɛ daap ji̱n. Ciɛ daap ji̱n ciɛ nyaadu. Ɛ nyɛ raadädiɛn mi bi yɛn mi man ni cieŋ yɛn ɛ jɛ. Ɛn mat ɛ mat yɛn ɛ cieŋ bɛ tekɛ mi bɛ lo̱k. Kä tëë mi bɛ nhɔk kä mäni ɛ ji̱n bä tëë mi bɛ lo̱k kä tëë mi bɛ nhɔk kɛ ɣöö ciɛŋ da̱a̱r ɛ ba wä mat piny gua̱a̱th kɛɛl. La tëë ni kɛ ti lo̱k kɛ thi̱n. Yani mi cia rɔ ku bɛ mat gua̱a̱th kɛɛl. Ɛŋa di̱t ni duundɛ mɔ cäŋ kɛ yɛn diaal? Tëë wut mi jɛ ma liŋ kä tɛ̈ gat a thiec ciek. Canɛ jɛ ma liŋ kɔn wuni tëë wut mi cua cuä tɛ̈ gat mi thiec ciek. Ɛn gat puɔ̱nydɛ jiäk ciek. Bi ciek kɔn nööŋ bi kulɛ tekɛ gat. Ɛn ɛmɛ ti̱ti̱ canɛ ram mi dee wut moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n, ji̱n dee ram mi wi̱i̱du cɛ lɛt. Mi ŋak yɛn ŋak nɔm. Yɛn wuni tha̱a̱ŋkiɛn. Deri a ji̱ wut mi kui̱ ŋɔak. Kɛ ɣöö wut ci buɔ̱mdu ci bä nyuɔth kɛ ciek. Buɔ̱mdu ci bä nyuɔth kɛ ciek. Buɔ̱mdu biɛ nyuɔth kɛ ti kɔ̱kiɛni. Bɛ buɔ̱mdu biɛ nyuɔth kɛ ti kɔ̱kiɛni, ciɛ bä nyuɔth kɛ ciek. Yɛn män ni dee la̱r yɛ. Dee jiɔŋ yɛ kɔn wuni. Ci nɛ ŋot ala wuni tëë kɔn tëë ŋäc yɛn kɛ. Wut ci pay tuɔɔk ɛ tɛmɛ mɛ. Cuarɛ bi ga̱a̱c i̱ dɔŋ i̱ cuarɛ bi ko̱t kä mëëdan. I̱ wut i̱ dɔŋ i̱ ŋot ɛ cualɛ wut. Ala wut i̱ cual i̱ wut mi wä yɛn ɛ jek ala ri̱cni kɔ ti̱ti̱. Ri̱cni kɔ ti̱ti̱ ɛ wä nhiam ɛ kɛ la wuni tɔ. Lakin nɛn mɛ tɔt ɛmɛ mɛ pay ben jɔkɛ wuni cikɛ wuni. Kɔn yɛn dee wɛ ca jiäkni ciek ciɛ bum ni jɛn. Ca jiäkni ciek ciɛ bum ni jɛn. Ɛ bi wut bɛ la da̱a̱k guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛn mi di̱i̱t derɛ jiäk ɛ ciek. Cɛ kulɛ ma tuɔɔk nɛy ɛn ro̱o̱lan ni mëëdan nɛy te kɔn ni dhɔran ni wal ni kä mëë ciɛ nɛn dhɔrun ni kä guur kɛnɛ muɔɔr. Ɛn gua̱a̱k wutdä la tëë thi̱n, gua̱a̱kdu ji̱n wut la tëë thi̱n. A jɛn la yɛn a liŋ wutdä la tëë rek rek. Mi cäŋ thilɛ luɔt la rɔ jakä japä tekɛ luɔt. Ɛn ciek kɛɛliw mi la yɛn a guic ɛ ɣöö jɛn ni cucɛ kɛ gaat. Ciɛ ɣöö jɛn ni cɛ bɛcdɛ jek. Ɛ ɣöö jɛn ŋäcɛ jɛ ɛ la̱t mi bɛ la̱t ɛ ɣöö bɛ gaat rɔm. Lakin kɔn wuni ci kɔn a car ɛ ɣöö nɛmɛ ɛ ciek mɛ rɔm gaatdɛ i̱ jɛn i̱ riɛk mɛ te jɛ mɛ riɛk mi di̱i̱t. Ala ɣöö ciekdu mi ciɛ guic ti̱i̱t ɛ gaat deri li̱w mi jɛ lo̱o̱n deri biɛt ni kɛ biɛtdu. Ciɛ dee moc macakɛli. Mi luäŋä kɛ kɛ rom kä ji̱n ciɛ ci jiɛɛn kutdɛ deri guic ni ɣöö kä luäŋä kɛ rom. Ni ji̱n deri a pal kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ luäŋ kɛ rom kɛ gaat ɛ tɔ̱ te te dee tɔ̱. Kɛ ɣöö kɛ gaatkun kɛ. Duŋ ciek tëë tiɛɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cä gaat da̱a̱r rɔmɛ kɛ ɣöö ɛn thee neem dha̱a̱r thilɛ yɛ kä jɛ lɛ wut la wa ciöl kɛ thee neem ɔ kɛ gaat ŋak. Duŋ ciek ciɛ ɣöö ca lɔcdɛ cakɛ la ram mi gɔaa. Ci ciek cɛ gaat dee rɔm. Kɛ ɣöö ji̱ ram mi kual i̱ ciöl gaat bi ji̱n kulɛ wä problem i̱ ji̱n. Jɛn bä ci Kuoth ɛ jakä jɛn bi na cakɔ, jɛn bi na dapɔ. Ca dee go̱r bä dee la̱t kɛ la̱t ɛmɔ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛ la̱t ram ɛ daap naath ɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɔn wuni. Wuni lam nɔ wi̱dan ɛ car nɛ gɔaa kɛ ɣöö kɛ riɛk ɛ ti tekɛ puɔ̱nydan. Mi ci ciek guic ci lɔcdɛ jiääk. Pälɛ, leave her alone. Pälɛ. Mi nhɔkɛ ma a lätdɛ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëë mi la nhɔki ma nhɔkɛ ma a lätdɛ pälɛ. Kɔ jɛn ɛ human being, ɛ human being jɛn. Tëëkɛ raay jɛn. Mi cɛ ji̱ lo̱k, mi cɛ ji̱ lo̱k kɛ ciaŋ jiääk ɛ jɛ nɛn kä ji̱ mɔ. Bi rɔɔdu kok ɣöö bɛ ji̱ nhɔk. Bɛ ji̱ kulɛ nhök ŋuk kä dɔ̱ŋ tëë ciaŋ mi jiääk mi cɛ nɛn kä ji̱. Ji̱n wut. Kɛ kui̱c ɛmɔ thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Thilɛ kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ bi raan i̱ bɛ mi cieen ɔmɔ la̱t. I̱ bi ciek mi te ciëëndɛ bi yiëë kɛ wä bath. Ram mi lät kɛ la̱tdɛ. Ram mi rɔm rɔɔdɛ kɛ römdɛ. Ram mi cuc kɛ cuɔ̱cdɛ. Yeah. Ji̱n, yɛn män, wunɛ wi̱cdu lɛl kam nhial. Wi̱cdun ɛmɛ, wunɛ lɛl wi̱cdu lɛ jiac nhial. La wut ɛ täämɛ cɛ tɛ̈ ta̱a̱dädiɛn. Wut ɛn täämɛ ca wut mi dɔ̱diɛn ciɛ wut ëëdan. Mi ci guic ɛ täämɛ ti gɔwdɛ la̱t kɛn täämɛ deri ɛ jek wuni ti ŋuan la̱t kɛn kɛ ti gɔw ɛ män. Thilɛ wuni ti lät män kä ti gɔw. Dakɛ kä wuni. Dee kɛ te thi̱n kɛ nɛy ti la̱t kɛ män kä ti gɔw dakɛ. Ŋuan ni wuni ti la̱t kɛ kä ti gɔw ɛ män. Ŋɛɛ wut ɛmɛ mɛ ci yiëë raan kulɛ bath ɔ. A wa kul zaman mi te yuɔk lɔ dee ben la ja muɔc kɛ ba jiɔ cɔl nɛ mäniku kɛnɛ ŋuniku bɛ kɛ cɔl bi kɛn ben muɔ̱ɔ̱ŋ ba kɛ thal mi diaal. Anɛ mi kul holiday duël gɔ̱r mɛ naan bɛ nɛ mänikɛ diaal cɔl. Bikɛ bɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ala wä kam jɛ nhial ala mi di̱i̱t. Kɛn tɛmɛ yɔŋ wä lɛl. Ala yɛn män mi dee lar yɛ mi ci wun nɛn cɛ tɛ̈r kat. Kä ti cuɔ päl wä lɔŋ, cuɔ päl wä lɔŋ. Jɛn dee lar yɛ mi ci ɛ guic ɛ ɣöö cɛ tekɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t mi guic jɛ cɔr ɔ lot, cuɔ päl wä lɔŋ. Ala yɛn män kua wi̱cdun muɔk ɛ do̱n tɔɔt gaari. Wi̱cdun ɛmɛ ŋa̱c yɛ pɛl yɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ŋa̱c yɛ pɛl yɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ wi̱c män cä study. Ŋa̱cä jɛ pɛl yɛn ɛlɔ̱ŋ. Lɛ yɛn wut kɛ pɛl. Lakin ni yɛn a lɔ yieen ti gɔw yɛn män. Lakin wuni kuayɛ tit tiɛɛdɛ jɛ duŋ wut, wut. Wut at the moment ca problem. Min gɔaa kɛ ro̱l kɛ wa̱a̱ ni ŋä yɛnɛ. A wee ca wut jakä thil luɔt. Min gɔaa gui yɛn ɛ tëë ro̱l kɛ wa̱a̱ ni mi gɔaa. Ɛ wee mëë ca wut moc kɛ wee ca la̱th piny. Ɛ jɛn gui yɛn ɛ wec ɛmɛ pälɛ rɔɔdɛ piny ɛ wi̱i̱ diaal yan ɛ wä thi̱n ci wee tëë wec mi gɔaa. Ɛ wee mëë ca wut jakä bɛ te piny. Kɛ wee mëëdan kɛ wäl wuɔɔr tëë kɔn ci kɛn män thuk ɛ näk. Mëëdan kɛ wäl wuɔɔr tëë kɔn mëë tekɛ ko̱o̱r kɛ kawani ci kɛn män thuk ɛ näk. Kä ci ŋa̱r kɛn ŋɔaani ŋa̱r. And then cua wä ba ku guic ci kum, mëë ci kumɛ jɛ guic ci kɛn, ci kumɛ ɛ nɛmɛ bɛ thil pek. Ba ciek ba protect. Ba ciek ba protect. Ɛ jɛn ku kɔn lɛ guic ɛ ro̱l kawani gɔaa ci ɣöö gɔaa ɣöö ca wut wi̱cdɛ dueny piny kɛ ɣöö wut. Ca moc ŋuɔ̱t ti ca jiöc nyin nyiethädu. Mi guic yɛn wi̱i̱dɛ kɔn ɛ ŋot wut te ri̱i̱r ri̱i̱r thi̱n cikɛ dee mɛ tekɛ mal. Mëë ro̱l kɛ wa̱a̱ mëë te wut te ri̱i̱r ri̱i̱r ɛ ka̱n ni moc ɛ ŋuɔ̱t mëëdan thilɛ mal mi te thi̱n. Ɛn täämɛ mëë ca ciek la̱th kä priority. Ɛn täämɛ ci wec kawani cɛ rɔɔdɛ pal piny. Ɛ jɛn manɛ kulɛ ŋäc ɣöö wut ɛ jɛn tekɛ problem. Kɛ ɣöö mëëdan nɛ tekɛ wa̱a̱ mëë ca kɛ päl ɛ ka̱ŋ ni moc kɛ ganun wec ɛ da̱k. Mëë ca moc kɛ ganun wec rɔ päl piny jɔɔc ni ɣöö wut ɛ jɛn tekɛ problem. Ala ɣöö mɛn dee la̱r kɔn wuni. Kuanɛ män kɔn lɛ̈nɛ kɛ lɛ guic amäth, lɛ̈nɛ kɛ lɛ jaak bi kɛn ɛ ŋäc ɣöö nɛ kɛn ni kɛ man ni gan kiɛ kɛ man ni dapä. Mal mi gɔaa cäŋ thil mi kämi jɛ bä. Lunh ni jɛ. Ci di̱t ni ɣöö dee riɛm mɔ kɛ yio̱w kä ci di̱t ni kuän kä ci di̱t ni ŋu di̱t ni ɣöö lunh ni jɛ. An di thil yio̱w di thil ŋu, lakin mi te luth wanɔ dee ŋuäni jɛ. Mi te yɛn a gaat, a gaatkun a tɔ̱ kä te kamdun. Ɛ thil riɛk. Ɛ ɣöö däk na ci ɛn pay tuɔɔk mi te thi̱n wal. Kä mi na da̱k ci yɛn mi nyiir rɔ, ci yɛn mi gui̱n rɔ näk, ci yɛn mi gui̱n ɣöö ɛ ci ŋak jiääk kä bä ŋak cäŋ jiäk ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö nya nath mëë jiäk jɛ mëë naan tëë dhɔriɛn. Ciɛ daap ji̱n wi̱i̱ jäŋni jɛ dhɔriɛn. Tëë lua̱ŋ adä yi jiö ciën can da̱k kɛ ɣöö mëëdan no̱o̱ŋni jɛ jiäk jɛ gua̱a̱m jiäk yɛ thi̱n. Kä ti̱i̱ kɛ lua̱ŋ bä deri jɛ jiö can da̱k mi ciɛ guic jiääk ɛ bä kɛ ɣöö ji̱n mëëdan wi̱i̱ wä yɛn jäŋni rɔɔdun kɛ ciaŋ. Mi ci ciaŋ ben jiääk te yɛn kɛ lua̱ŋ dee raan ŋak jiök ŋak ɛ can thuɔ̱k. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ram kɛɛl ɛ ciɛ lat ɔ. Kɛ ɣöö thil ram mi dee kuɔk ciaŋ mi jiääk kɛ ɣöö ci kuɛn i̱ walɛ ji̱n cɔwdä walɛ ji̱n ciekdä ca ciɛ jɛ ɛn ɛmɔ. Ciɛ yɛn te tëk in go̱o̱rkɛ. Ni mëëdan ro̱o̱lan mɛlɛ kɛn ɛ wä nɛnɛ ɛn bä ku li̱w ɛn gua̱a̱mɛ kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ mëëdan thilɛ kɛ raay ro̱o̱lan thilɛ kɛ thok la jiök ɛn jɛ mi cɛ wä dhɔriɛn wa nyɔŋ ɛ duec ba wä duɔ̱ny ɛ dhɔrɛ. Thilɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, thilɛ ram ɣɔɔrkɛ. Mi cɛ wee dhɔriɛn, ba lɛ wee nyɔk ni jɛ kɛ duec, dua̱c kɛ jɛ jɔk kɛ ko̱r, wee dhɔru, ci ɣɔ̱k kum ci nɛy ɣɔ̱k naŋ. Riɛk te thi̱n wi̱ni mi thil ram kɛɛr kɛ jɛ. Riɛk te jɛ dhɔr mi, la dhɔr mi mɛ ca ɣɔ̱k naŋ thi̱n, ci na kɛɛr kɛ riɛk in kucä lɛ jek, kɛɛr na kɛ ɣɔ̱k ti ca naŋ kɛ jɛ. A jɛn a te nyiee kɛ yɛn ɣɔ̱k naŋ kɛ, ŋäc yɛn a ci. Nyiee kɛ dhar yɛn ɣɔ̱k naŋ kɛ. Can kidɛ ya nath. Mal mɛ gɔaa. Luɔth nɔmɛn. Ala cieŋ mi ciɛ luɔthɔ, wun ciaŋ la gɔaa. Thilɛ cieŋ wun ya ciaŋ a jiäk kä luthi jɛ. Thilɛ cieŋ wun ya ciaŋ a jiäk kä luthi jɛ, känɛ ma tuɔɔk. Cieŋ mi deri ciaŋ a jiäk kä luthi jɛ, thilɛ jɛ. Ala ɣöö ciek mi luth jɛ. Mi gui yɛn wuni cuɔm diaal a gui yɛn a ruac a gɔaa kiɛ te ciaŋ mi gɔaa ɣöö kɛn tekɛ män luth kɛn män kiɛn kä liŋ kɛ rɔ. Ɛn a wun mi gui yɛn a liŋ ɣɔ̱ kɛn a ciek de la rɛl a rɔɔdɛ rɛy naath. Ɛn a wun mi luäŋ ciaŋ kɛn a ciek de jɛ la rɛl a rɔ rɛy naath. Ŋa̱l mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ni ɛŋɔ jɛn i̱ di̱t man dhaaru i̱ di̱t yiëë kɛ bath a buar. A buar, a mi cɔal i̱ buar kä ji̱, ji̱n ram mi cɔal i̱ ŋak, mi ŋa̱c kɛ ji̱, ɛ ŋa̱c kɛ ciöödu kä ci nɔmɔ la̱t. Ciɛ mi dee wut ɛ la̱t. Ŋa̱l mi gɔaa cɛ yɛn i̱ ala kɔn yɛn, ala kɔn wuni de kɔŋ ti wuni. Tiɛn ɛmɛn. Ni cäŋ cia däk piny, lunh jɛ guɔ̱k a tëë thi̱n. Cäŋ cia däk piny, cia däk piny kɛ ɣöö ciɛ lar ɣöö ci na dee da̱k, da̱k mi te thi̱n wal. Ni ro̱o̱ la ni rɛ cieŋ däk na thi̱n. Mi cia däk piny, pälä kɛ ta̱a̱dɛ. Lunh jɛ gua̱a̱th a tëë thi̱n, ɛ lät kɛ lätdɛ. La ciɛ guic yɛn ɔ gar ciɛ ram mi jiɛ guic yɛn ɔ mɛ ku kɔn ɔ guic kɔn wuni ti ti cual wut wuni ciɛ kiɛ ram mi jiɛ. Ciek ram mi gɔaa mi ken yɛn ɛ nɛn ɛ wee kui̱ kɔn ciaandɛ kɔn wuni. Wee kui̱ kɔn ciaandɛ, ciaandɛ jɛn kui̱ kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ wee jɛn ɛ human being mi different ɛlɔ̱ŋ mi kui̱ kɔn ciɛ, kui̱ kɔn ta̱a̱dɛ. Mi tëëkɛ wut ɛlɛ yɛn a guic ŋäc ciaŋ ciek ɛ jɛn wut ɛlɛ yɛn a cɔɔl ɛ ca puɔ̱t. Wut ɛ ca puɔ̱t ɛ guic li yɛn a liŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ jɛn wut ɛ ŋäc ciaŋ ciek. Ala ɣöö kɔn wuni. Ram mi ku la ruac ni jɛ ji̱n. Ram mi ruac ji̱ ji̱n. Kɛ ɣöö ruac kɔn kɛ la ji̱n yɛ ciɛkdä tëë dhɔru. Ma ŋuäni ɣöö banɛ kɛ jakä ja. Ciɛ bi cäŋ ala mi kui̱ la cäŋ a jiäk, a jiäk, a jiäk. Ala cieŋ mi ciɛ cäŋ a gɔaa. Ni jɛ la dualɛ La dualɛ kɛ ɣöö la guicɛ min derɛ moc riɛk, bɛ guicɛ ɣöö ɣän kään ba kulɛ wä guicɛ la leŋ kä ni ɣän dhaadu ma mi wa̱a̱cɛ wä tok ba wä wee duundä ci yɔ̱ŋ ni ɣän kiɛ ci duundä nyieth. Ɛn wun mi go̱o̱r ɣöö bi ciaŋ ɛ gɔaa liɛŋ rɔ yɛn ciekdu. Please cu diɛɛr kɛ nɛy tɔ̱. Nɛy rɛ kɔŋ ti cu diɛɛr ɛ kɛ. Ti ŋuk ɛ kɛ. Ɛ ciekdu. A ciekdu ciɛ ciek nɛɛni diaal. Cu diɛɛr kɛ ciaŋ ɛ cäŋ ɛ yɛ wa ca i̱ puɔ̱t ɛ wa lɛɛl iŋu ca wi̱cdu moc kɛ yiet walɛ ti̱i̱di go̱o̱rɛ ni ji̱. Mal mi gɔaa mal di̱t a buɔ̱n diaal. Ca wi̱cdu kum kɛ yiet. Ram mi kɔm wä ni wi̱cdɛ kɛ yiet tëë mi ti jiääk mi te thi̱n. Ɛŋu jiääk ɔ kä yiet ɛ jɛn yiet ciekdu. Yiet ciekdu ca wi̱cdu kum kɛ jɛ ɛŋu la riɛk thi̱n ɔ. Wä rɔɔŋ wiɛth i̱ te yäŋ ca ku ciɛ ku riɛth wi̱i̱du ɛ yiet ciekdu ŋa̱t diri thiec ɔ kä ɛ yiet ciekdu. Mi ca la wa ya wi̱cdu kum kɛ yiet i̱ ci ya mi ca joc ɛ ciek gɔaa ni wun mi ca joc ɛ ciek. Kɛ ɣöö ji̱n mi ca jɛ joc ɛ ciek ɛ jɛn peaceful ɛ jɛn kula cieŋ ɛ jɛn cieŋ ɛ nɔmɔ cieŋ ɛ ca wut joc thi̱n ɔ jɛn cieŋ ɛ nɔmɔ. Kä ci ɣöö juɔc kɛ ni jɛ understanding ɛ ɣöö ci kɛ rɔ liŋ ba kulɛ wä ŋak ɛ naan liŋ ɛ ni ruac ciek. Kɛ ɣöö kɔn kui̱ kɔn ciek. Kɛ ɣöö la latdä jɛ wuni la wuni Africa kui̱ kɛn ciek da̱a̱dɛ ciek ca ben ŋa̱c ɛ kawayɛ gɔaa. Kawayɛ cɛ ciek bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ ɣöö kawayɛ ni ciek ci kɛn ɛ ŋa̱c tamam mɛ la ɣöö ca kɔn liŋ ɛ ŋäcdɛ. Lakin kɔn nɛɛni te kui̱c ɛmɛ ɛnɛ ken kɔn ciek ni ŋa̱c jɛn ɛ ŋa. Jɛn ram mi mal lɔc, ram mi mal lɔc ciɛ ram mi dee yɛ rɔ näk yɛn ɛ jɛ. Cia rɔ dee mi näk yɛn ɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn lɔcdɛ ɛ lɔc malä. Ca wi̱cdu kum kɛ yiet. Wä rɔ̱ŋ wiɛth ɛ duŋdi̱t nyi buɔl mi ca wi̱cdu kum kɛ yiet thilɛ riɛk mi te thi̱n ɛ yiet ciekdu kɔkɔ ji̱n kɛ yio̱o̱ku. Ya kä kum wi̱cdu ŋut a riɛk thi̱n ɔ. Ram mi jiök ji̱ ca wi̱cdu kum kɛ yiet ɔ mi thilɛ cieŋ mi dee wi̱cdu kum kɛ yiet ɛ go̱o̱rɛ ni jɛ cu diɛɛr thi̱n ɛ ɣöö mi my friend a ciekdu tëë yiet ɛ. Kä mi ca wi̱cdu kum kɛ go̱o̱rɛ ni wi̱cdä ca kum kɛ yiet ciekdä ciɛ yiet ciekdu. Wä rɔ̱ŋ wiɛth yiëë. Ŋäkɛ la liŋ ruac mään. Dee ti ya ruac diɛ liŋ di kä kɛ human being. La Kuoth cɛ lat i̱di mëëdan mëë cakɛ ciek mëëdan kɛnɛ pälɛ ni cu Adam ben cakɛ rua mëë cɛ Adam ŋä guiyɛ la mi thil luɔt gua̱a̱mɔ bɛ li̱w baaŋ. Cɛ wä ba muɔk ɛ luääk. Cɛ wä ba muɔk ɛ luääk ɛ garɛ mɛ dhaat cɛ bi tik. Yi̱n ni jɛ rɛy kakä kä rɔɔdɛ ni cɛ wä bɛ thil luɔt ɛnɛ mɛ a muɔk ɛ luääk. A jɛn ëë cua ciek kulɛ cakɛ cuɔk ɛ bä ŋa̱c mäni ɣöö tëëkɛ ciɛ ta̱a̱n mi te thi̱n kui̱ Adam ɛ dhaatu. Walɛ tëë dɔ̱c ya ɛ kakä dhaat kui̱.